أكبر، الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لطريقته المستقيم بهدايته وقدرته ومعونته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. Selapuq puji tengiring aturang jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Saq masih kayunang tiang pelungguh niki untuk irup sehat awak, sehat nyawe, sehat zahir, sehat batin, sehat jasmani, dan sehat rohani. Serte masih kayunang ican tiang pelungguh niki kesempatan dait kesadaran. Sehingga dengan nikmat kesehatan, kesempatan dan kesadaran, tiang pelungguh niki polih kayun ican siq Allah Ta'ala untuk rauh ngiring berjamaah melinggih leq taoq takaq saq sederhana niki. Untuk tiang pelungguh niki ngiring raosang bicaraang agame tiang pelungguh saq aran agame Islam saq dateng lekan Deside Allah Ta'ala juaq saq tejauq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki sebagai tande tampi asih tiang pelungguh kepada Allah Azza wa Jalla, silaq tengiring beriuk bace kalimatul hamdalah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan gamaq asiq Deside Allah Ta'ala jariang tiang pelungguh niki jari kelompok abdan syakura. Amin. Allahumma amin. Selawat dait salam silaq tengiring aturang kepada junjungan alam tiang pelungguh, Nabi yang suci, Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Nabi saq merupakan rahmatan lil alamin. Tebaosin siq Neneq jauq agame Neneq saq aran agame Islam. Tipaq tiang pelungguh sebagai manusie dait jin. Muq syukur tiang pelungguh niki bagian manusie saq beragame ngiring leq beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam dengan agame Allah Ta'ala saq aran agame Islam. Mudah-mudahan tengiring leq dunie sampai akhirat, zahir dan batin, syariat dait hakikat, serte mudah-mudahan tegamaq jari pengiring saq mauq pertulungan, bantuan Deside Nabi tiang pelungguh lemaq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Mawanan nike sebagai tande tampi asih tiang pelungguh silaq pengiring berselawat dan bersalam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan Allah terima serte tiang pelungguh niki gamaq ican kelebihan eraq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat berbahagia, jari maraq pengiringan tiang pelungguh, saq leq Deside Nabi tiang pelungguh. Nabi doang terimaq wahyu kalam Allah Ta'ala nyangke telu kali juluq teulangi siq Deside Malaikat Jibril ampoqne tealih ojok wahyu saq lainan. Sunat ite seniq ngaji sopoq pengajian no adeq bau telu kali paling ndeq. Adeq saq bau gamaq isiq te sepeng tan tengiring afal, sepeng gamaq tan tengiring inget, sepeng gamaq tan teangenang. Serte mudah-mudahan te bau isiq tengiring gawe. Amin. Allahumma. Oleh karenanya, mari kita ulangi kembali, hanya sepintas sekilas. Agame tiang pelungguh niki beraran aran Islam. Islam seno base Arab. Lamun base Sasak, pite boyaq keselametan. Nah, lamun Islam leq pada syariat nun, ite tejunjung. Nah, teangkat. tegawe, telaksanaan segale entan saq tebaosin, tendikayang, tesuruq isiq Deside Allah Taala, zahir maupun batin. Serte jauqang entan saq tebalaq isiq Deside Allah Taala, zahir dan batin. No Islam pada syariat. Sedangkan lamun Islam pada tarekat, ndeq naraq lain tiang pelungguh niki adi serah diriq. Ya. Terserah diriq tejok Allah Taala. Nah. Meno. Napi pun saq warid. Nah. Warid hukum Allah Taala senoq dateng tipaq tiang pelungguh niki. Anuq solah jage anuq lenge. Ndeq naraq oleq sai-sai, oleq neneq doang oleq. Nah, no, jabit. Tejari dengan Islam, neneq oleq. Tejari dengan kafir, neneq oleq. Nah, mut syukur ite seniq jari dengan Islam. Nah, meno. Ye aran Islam pada tarekat. Ane serahang diri ite seniq leq hukum Allah Taala senoq. Solah lenge, ye dateng lekan neneq. Nah. Ye pun tebebase tu leq rukun Islam, rukun iman saq terakhir anu, apa ongkat? Wa qadri khairihi minallah. Kadar bagus senun adalah iman. Kadar lengeq senun adalah kafir. Ye kene neno. Nah, ye pun kene wa qadri khairihi wa syarrihi. Nah, minal Allah. Jadi ketentuan solah dait lenge no neneq oleq. Nah, apa jadi dalil dalam Al-Quran? Nah, may yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Sai-sai pun juaq manusie seniq ataupun jin, samun penitoq siq neneq no ndeq naraq dengan atau sesetang, ndeq naraq. Berembe-rembe entan dengan no ndeq niniq. Dait sai-sai wah tesesetang siq neneq, berembe-rembe entan penitoq ajah isiq dengan no, berembe-rembe kalim ndeq niniq, entan seset-seset donto. Nah, ye kene neno qadri khairihi wa syarrihi minallah. Nah, ye pun ite serah diriq tojok hukum Allah Taala. Nah, meno. Mudah-mudahan ite seniq, nah, para ruin secara zahir dan tingring baik di mangkin niki, ite tejarian, tejari dengan Islam. Nah, tentu ite seniq tepenitoq tisiq Allah Taala siq neneq, tesyukur. Lamun menurut selawe rukun Islam senoq, make selapuq deh. Ndaq naraq kanggo tarik. Nah, meno. Nah, ning kanggo tarik no, make selapuq. Oleq dua kalimat syahadat sampai dateng sembahyang. Nah, aparan terus zakat, puase, haji. Insya Allah. Mudah-mudahan tebau bahas. Nah, Sabtu saq dateng malik kene. Nah, no. Ndeq napa haji pada syariat doang, atau dua kalimat syahadat pada syariat doang, ndeq. Nah, nane dengan apa aran, nin tao baq nu dakoq ni tumuni kene asyhadu an la ilaha illallah. Nah, meno. Baraq secara tarekat ni ade saq kenaq tuleq ate no. Ni secara hakikat dua kalimat syahadat. Nah, no. Semenoan juaq sembahyang. Nah. Nah, meno. Umpame tedait ni sikale bulan, ndeq sembahyang secara syariat, wajib gawe secara tarekat, secara hakikat. Nah, meno. Nah, semenoan juaq zakat, puase, haji. Nah, lu selesaian juluq ni rukun Islam saq ni juluq. Apa aran no? Agame ni juluq. Nah, Islam pada hakikat no, nah, Islam pada hakikat ndeq naraq lain tetiang pelungguh niki adalah semenoan juaq menyerahkan diri kepada ape saq tipaqin tiang pelungguh. Nah, apakah sehat, apakah sakit, apakah susah, apakah senang, anuq beduit atau ndeq beduit, nyekeluq taraq atau nyekeluq ndeq taraq. Kesemuanya itu adalah datang dari Allah. Nah, no. Ye tejapi siq Allah Taala. Jadi, ye due taten, sengaq napi base, napi jari dalil, nah, ni contoh kecil. Nah. Wa ma min ni'matin fa minallah. Ndeq naraq sopoq kenikmatan, kedemenan, yaq lueq jage, yaq kediq jage. Nah, eno. Seluiq jati no dateng lekan neneq. Ndeq dateng leq ande dengan nine di semame, tebeng kepeng siq mas semame. Nah, wajib nyata kata ngendeq nulis semame kepeng nu. Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kullu ni'matin fa minallah. Nah, ya pun ditekanggu di mentika di kita yang tebeng kepeng siq semame. Eh, kunin. Nah, papan duit je, alhamdulillah, kunin yang ketul, baca paling dalam tu, alhamdulillah. Nah, papan sekecil je, eh. Nah, no. Jadi wajib tekatang semua itu warid. Nah, dateng, nah, rekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, meno, apa itu seneng atau benci? Meri, meno. Sai demen sakit araq, ndak araq. Nah, lagi itu tetican cine, nah, ya kan, be. Nah, kalau begitu, qul kullum min indillah. Nah, ini jadi dalil di dalam Al-Quran. Nah, qul, nah, no. Coba tetafsiran secara ilmu isyarat. Nah, qul ini kalimat qul. Qaf dait lam. Nah, ndeq naraq leq dunie senin apapun keyakinan dalam Islam. Apakah dia Islam Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, dan Sunni? Nah, dalam hal tulisan kalimat qul wajib mesupuq kaf dait lam niki. Muq mati lam seni. Qaf bimakna hakikat, lam bimakna syariat. Qaf bimakna kalbun, lam bimakna lisanun. Nah, meno. Jadi, segala sesuatu saq solah dait lenge neno, nah, susah dait sain seno, saq demen te dait ndeq tedemen, itu semua datang dari Allah. Mbe contoh, suruhan dait larangan. Nah, demen tegawe tebalaq siq neneq eno. Laguq tebalaq te siq neneq, wajib kita akui. Nah, iye, qul kullum min indillah. Nah, sangkan ndeq pekelin antara hakikat dan syariat. Nah, pandang zahir leq batin, pandang batin leq zahir. Zahir dan batin satu juaq ndeq kanggo tepekelin. Eno. Ni mun gawe-gawe sekene sembahyang nungki ngayat eno syariat tiun. Hakikat itu. Nah, laguq tezahirang secara syariat. No. Nah, ya kena no. Nah, itulah Islam. Iman, bahasa Arab, namun bahasa ite penyadu. Nah. Nah, iman penyadu pada syariat mbe? Nah, amantu bima jaa bihir rasul. Nah, ni syariat ngepin. Amantu waktu sadu aku saat ni bima dengan barang, ma agama. Nah, hukum. Nah, keyakinan. Nah, jaa telah datang. Nah, niki kan fi'il madi. Jaa telah datang. Bihi. Deside Nabi bihi dengan barang sanu. Balin bi hak sani ojok tul iman. Nah, agama dengan hukum dan rukunnya. Nah, ar-rasulu oleh deside utusan Allah yang namanya Muhammad Rasulullah. Dong meno. Nah. Ndak itu bahasa Arab tepiaq jari bahasa Sasak. Niniq ngerti jari semeton jari. Nah, meno maraq dengan kekurangan lalo isiq bahasa. Masih tekadu iman, Islam. Iman itu bahasa Sasak apa? Dong meno Islam nu bahasa Sasak apa? Bahasa Indonesianya apa? Dong keruan siq tepaham. Meno. Itu pada syariat. Lamun iman pada tarekat, tiang pelungguh niki kadang jadi berbahagia, adeq tepercaya bahwa, nah, hukum neneq seno ndeq berubah. Nah, dini ni berubah hukum neneq. Nah, mbe. Lamun wah takdirang jeleng dengan seno berembe-rembe ndaq nungkek nuwet mele sugih, dini sugih. Nah, dini ni. Berembe-rembe kemelet dengan seno jadi pegawe, laguq ndeq tejariang siq neneq jadi pegawe, lalu dulur bis bangket njuan sim nyogok ndeq nak jadi pegawe. Ini hukum Allah tidak bisa berubah. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Ya. Itu sebabnya mulia, kaya, dan miskin itu adalah ketentuan Allah. Nah, mana dalilnya sekarang? Nah, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Ini dalilnya. Di dalam Al-Quran. Nahnu kami, zat yang bernama Allah. Nah, ye base Neneq. Qasamna wah taq bagi isiq aku. Bainahum di antara manusia saq engkar-engkaran oleq awal sampai akhir. Nah, meno. Kodeq sengkar mati. Nah. Bainahum di antara kehidupan di antara mereka itu ma'isyatahum penghidupannya. Nah. Nah ini. Inilah iman pada pare angkaq ndeq-ndeq talon atiang dengan. Laguq ni kelian dengan talon atiang semeton, sing saq besemeton, nu jaq lainang kesugih, nu jaq lainang sih padahal pade enten bagi bangket si Neneq. Nah, siapa? Insya Allah Taala dengan aman. Nah, laguq bagian harta kekayaan itu ada lain. Nah, itu. Nah, ye. Ye pun ite seni berembe-rembe dan talon ate yang halangin miskin dengan dini ini. Nah, sengaq Neneq wah bebase, "Ma yaftahillahu linnasi mir rahmatin fala mumsika laha." Nu base Neneq. Nah. Ma yaftahillahu apapun. Nah. Ilmu ke, kepeng benang ke, jodoh ke. Nah, kedudukan, pangkat, jaga. Yaftahillahu. Terbuka side Allah Taala linnas bagi manusia. Fala mumsika laha, maka ndeq naraq dengan yaq tao andek ke. Itu dia. Ndeq naraq dengan yaq tao andek ke. Nah, itu. Itu lamun kesaduan, nah, keyakinan, kepercayaan leq dalam sifat tarekat. Nah, lamun penyadu, nah, keyakinan leq dalam masalah hakikat kebenaran yang sungguh. Nah, meno. Ndeq naraq lain, kadang jari berbahagia. Bahwa wajib teyakin seyakin-yakin hukum Neneq senu ndeq tao betukah. Nah, ndeq tao betukah. Nah, lamun tuah ite seni yaq jari siq nerake, jelas yaq jari siq nerake. Berembe-rembe ketat. Nah, lemaq leq akhir irup ite yaq jari maksiat. Nah, nauzubillah min zalik. Nah, berembe-rembe kebejigar manusia senu, laguq wantaq tejariang siq Allah Taala jari siq surge. Lemaq leq akhir hidup ni ye tao naq jari dengan taubat. Nah, ye mpuk mati senu secara, nah, agama ada dua. Nah, mati husnul khatimah, tutuq irup te bagus, tutuq irup lenge. Nah, sila. Nah, ye pun lamun ulama tasawuf dengan ahli tarekat, ndeq tekanggu ite seni ndeqmen kafir dengan apa ya pasti yang jari siq nerake, engkah. Tidak boleh. Silakan cari, baca di dalam Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Iza nazartum ila, nah, ahadin fanzur ila arba'ati darajatin. Maka kita apabila ente nyerep ojok salaq sopoq lekan tiang pelungguh niki sebagai manusia. Nah, adeq ite nyerep ojok empat derajat. In kana kafiran, jika dia adalah orang yang kafir. Nah, apa perasaan tiang pelungguh niki? Nah, ite seni wajib berangan. Alangkah bahagianya. Nah, manusia yang kafir ini, bila nanti di akhir umurnya, dia itu menjadi orang Islam. Dia tidak lelah salat, tidak lelah puasa, tidak lelah zakat. Nah, mati dalam keadaan iman, masuklah Islam, bighairi hisab, masuk surga, bighairi hisab. Nah, kanak kodeq mun teserep. Nah, apapun lu gawe siq kanak kodeq tiang, apakah anuq pahale, anuq dose, ndeq naraq tecatet isiq Neneq. Nah, karena dia adalah orang suci, terpelihara. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, kaq meno nane, kanak kodeq mame, besirukan di dare, bedose atau ndeq? Tidak. Nah, ini bukan anu salah. Nah, tapi tidak salah pada dia karena dia masih kecil. Nah, dia masih suci. Nah, Terus nane lamun dengan alim kance tebedait. Apa etekat kita? Alangkah bahagianya orang alim ini. Segala yang diperintah oleh Allah dia laksanakan. Dia tahu cara kerjakannya. Akhirnya dia akan diterima amal perbuatannya. Inilah pandangan kita. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, orang yang kecil memandang kepada orang yang besar. Nah, sejahil apapun, sejelek apapun, dia wajib beretekat. Orang ini lebih dulu tahu Tuhan daripada saya. Itu kehebatannya. Nah, dong meno ndaq ro toaq siq laeq doang. Ndeq niniq dengan toaq siq laeq. Juluan jaq araq, juluan jaq ketoq neneq. Nah, murian jaq araq, murian ketoq neneq. Itulah keuntungannya. Nah, ini pandangan dalam pergaulan hidup tetep bilang jelo, bilang malem. Dan ndeq araq saling salahang, ndeq araq ya saling pade saling pelengeq, ndeq araq kancan tak besiaq. Ni mun dengan Islam saling mateq kance pade ni Islam. Islam ape naran tu? Nah, ini kadang jadi berbahagia. Nah, sudah itu kita pindah kepada, nah, tauhid. Nah, tauhid kan. Iman, Islam, tauhid. Nah, ini. Tauhidun, du bahasa Arab. Nah, ape bahasa Sasak? Penunggal neneq. Nah, penunggal neneq nu, sopoq neneq nu, ndeq kanggo due, ndeq kanggo telu. Sopoq leq apaq? Sopoq leq aran. Sopoq leq pire-pire sipat. Sopoq leq sale pegawean. Sopoq leq zatne. Itu namanya tauhid pada syariat. Nah, lamun meno, nah, tiang pelungguh niki ya teketaoq mangkin. Nah, itu ndeq taraq. Nah, meno. Laguq sing saq araq Allah Taala ye mpun araq. Ite ndeq naraq irup. Nah, ndeq naraq ruen, ndeq naraq taoq. Kalau tidak ada Allah yang punya sifat. Sifatul khaliq fil makhluk niki kaedah dalam Islam. Sifat saq miaq nu leq saq tepiaq nie taoq. Nah, araq tite saq piaq ni nane ni araq atau ndeq? Ande nande araq dengan saq miaq ni, ni araq? Ndak bisa. Nah, nah. Siq naraq juaq tukang piaq, ye pun araq saq tepiaq. Nah, sifat araq dengan saq miaq nu nan leq saq tepiaq ni entaoq ni. Nah. Dengan dalil apa? Fa aina ma tuwallu fasamma wajhul. Mbe-mbe andang pade likat, di sana ada zat yang bernama Allah. Ya. Mun tiang pelungguh niki saq araq mangkin niki, taoqn saq begawean. Nah, ndeq tetaoq. Nah, ndeq tetaoq begawean itu sini. Nah, oleh sebab itu, nah, pegawean-pegawean yang datang dan sifat itu adalah datangnya dari Allah. Fa'alul lima yurid, Allah memperbuat apa yang Dia kehendak. Apa saq mele sini? Nah, fa'alul lima yurid, Dia zat yang bernama Allah. Fa'al, perbuat, gawe. Nah, ma yurid, apa saq mele. Nah, taoqn ite bekemeleq, ndak bisa. Nah, oleh sebab wujud sifat nafsiyah. Nah, ini kudrat, apa? Qadirun, astagfirullahaladzim. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, wahdaniyat. Itu adalah salbiyah. Nah, apa yang kena salbiyah? Nah, salbiyah niki bahasa Arab, ndeq bahasa Indonesia, ndeq bahasa Sasak. Mbilin timbul asal kata salbiyah ni saliba. Nah, artinya pindah. Nah, sifat araq sedu mbe lain, qidam, julun siq araq sedu ndeq naraq penembe. Dakaq meno julun ite seni naraq penembe. Aneh. Nah, Ye pekene salbiyah pindah sipat araq senun ojok saq araq nu. Nah. Ane. Mbe mulai kene julu ane. Nah, nah juluan te julu. Mbe leq mulai kene julu ndaraq. Nah. Nah. Ini. Ye pekene baqa. Nah, kalau begitu Allah itu huwal awwalu, huwal akhiru, huwal zahiru, huwal batinu. Lamun menu neneq senun mbe? Neneq ye saq zahir, saq nyate, ye saq ndeq nyate. Ye saq julu, ye saq muri. Nah, julu neneq senun ndeq naraq penembe, muri neneq senun ndaraq penuntun. Coba saq araq ni muri lain, araq penuntun. Kira kiamat dunia araq tutu. Muri ndak ada. Nah, itulah sebabnya dikatakan sifat salbiyah, sin kadu ndak kene sod. Nah, lamun sod kadu ne salib kene. No, saq meruan tande sabun Dettol no. Engkah pade beli Dettol tu, sabun dengan kerastan no. Bantu ne kerastan jari dengan no. Nah, teleq ke salib jari tande ne dak. Ngorok ye beli ye. Ha, ndeq meli no. Ha. Pade deq aiq Aqua nu. Nah, ndeq beli aiq Aqua nu, aiq Aqua nu dengan apa dah Israel ngepe no. Oh, mah nih kepeng siq beli bom mati angkat dengan Palestina. No, no kene jari. Nah, itu secara hukum dalam Islam. Nah, meno. Nah, ni memproduksi sedalem Lombok. Betu beli adeq sesugih dengan Lombok, araq leq berutang. Nah, ni mun dengan Israel sugih. Ye wah jadi tejonjok ndeq. Nah, nanu. Nah, itu tauhid pada syariat. Nah, meno. Terus tauhid pada tarekat mbe ye, ndeq naraq lain ite seni. Adeq tetepang segale sipat pegawean makhluk sarane ndeq nie araq pegawean nie, neneq doang ngepen pegawe. Ane. Nih lah, ulian ndeq aku tulung ngejak matin. Wah, jari neneq meno. Kesemen. Hah? Gak boleh. Nah, apa sebab? La haula wala quwata illa bil. Ini dalilnya. Ndeq naraq daya, ndeq naraq upaya, ndeq naraq kekuatan. Ya gawe sembahyang, ya gawe puasa, ya gawe zakat, gawe haji, melainkan dengan Allah. Nah, kamu boyaq leq dunia ni. Kitab. Araq suruq ite bejawab kene, endo julu kudu bapak anu neneq. Nah, batur. Oh, ni saq kene dengan kata bang no. Enti. Hayya 'alas shalah, mari kita sholat. Ini, gaet sembahyang. La haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq gak tau, ndeq tau gawe sembahyang tiang, ndeq naraq balung lendong. Lamun ke ndeq tetulung siq ne. Nah. Nah. Ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, ye empuk dalam saq sembahyang baca Fatihah dah. Allahu Akbar. Ye empuk Nabi nu demen angkat yamun tite seni ni yak tegiring sembahyang. Nah. Nah. Lalu wudu. Nah. Nah. Buka ipo atau leq jeding. Nah, sendeq teman tebak kimen tete leq dalem jeding eno, atau itu adeq anu, matur jok Allah Taala, bersyukur jok Allah Taala. Nah, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Segala puji bagi Allah Taala. Saq wah jariang aiq seniq jari suci. Baru ite tamaq imen tebisuq. Nah, Allahumma hfaz yadayya ala maksiatika. Eh, Neneq kaji, de jagaq gamaq imen kaji ni deduaq lekan yaq berbuat maksiat tipaq pelungguh de kaji. Nah, baru de bekemomo. Nah, eh, Neneq kaji, jariang bewek seni jari dengan saq kirang bace zikir inget pelungguh de kaji. Dait bace Al-Qur'an. Nah, Allahumma ja'al lisani. Nah, nah. Lisanan zakiran wa tilawatil Qur'an. Buk mom. Telu kali wah. Nah, terus tamaq aiq tipaq irung. Allahumma arihni raihatal jannah. Eh, Neneq kaji beng kajaq kaji gamaq ngamambu surga sendeq keman mati. Itu dia. Nah, Ni sok beseraup, wah, besirung. Nah. Nah. Bisu irung nu ibadah, baku momoh nu ibadah. Ha? Ad-du'a'u mukhul ibadah, base Nabi. Doe senu penunasan ojok Neneq, ie jari lolor ibadah. Lamun te ndeq bedoe, entan tebisu. Tama aiq leq beweh, tama irung, aiq leq irung. Nah, meno. Terus bisu mue, dan bisu betek dan selain sebagainya. Nah, jari ndeq naraq lolor jari pegawean tenu. Dong maraq misal jengku atau betek seni ndaraq lolor, ndeq dalem tolaq no dong silu jari. Nah, itu kadang jari berbahagia. Uli ande ne ande bedoe, uli kanggo no masih. Nah, no. Lalu kedung saq suruq te siq Neneq, coba ke ngendeng ke jok aku, pasti ke beng masih Neneq. Ande ndeq suruq ngendeng siq Neneq, ndeq semen ngendeng. Sing ape saq endeng, wah tak ketaon, wah saq endeng no lagu suruq, ente. Nah, eno. Nah, ne ande pati mendeng, berarti te salaq te. Nah, berarti ndeq taat ojok ne. Dong meno. Ne gara-gara kat toto-toto dauq penaoq no. Harus te ngendeng masih ketaon ke siq Neneq. Ya te ndeq endeng masih ketaon ke siq Neneq. Halal lo rebe Neneq jaq. Nah, lagu tuah te suruq ngendeng, maka endeng ngendeng. Nah, meno seno. Nah, ini hadirin hadirat berbahagia. Itulah tauhid pada tarekat. Tauhid pada hakikat mbe ye? Ite seni adeq tetetepang bahwa wujud hak Allah Ta'ala itulah yang lain tidak ada yang berwujud. Nah, wajib te katang ndeq naraq anu saq araq anu hanya Allah doang araq. Nah, ini dia. Sila. Sengaq tuah ndang elikah tuah Neneq doang. Nah, ite ya tandangin diri bareng tedit Neneq. Ah, tai naraq nemu menu. Nah, Neneq doang araq lagu makan taku tenoan. Dengan petang bulan. Hah? Nah, berarti dengan anu ndeq neman bertauhid. Mun mula bertauhid, tat kembe lalu takut tenoan. Sai ndeq takut. Nah, peteng siq saq gitaq salaq tipaq naen daun nampak. Nah, ye takut sebentar, coba kenjelo naraq dengan takut. Ndaraq. Nah, itu masalahnya. Nah, padahal lamun peteng kadang jari berbahagia deh. Lamun peteng berarti ndaraq lingon, ya kan? Nah, ndaraq lingon. Nah, ne ite saq ndeq naraq lingon seniq, ye pedas ruen ten, engkah naraq lingon saq senggitan. Saq ngipi lingon jari senggitan, coba eh. Nah, bae dateng bale, mu dateng bale, tu dem bale, mu perak di lesen, mu tokon kan. Pedas sisi angri tokon. Nah, han. Lagu nane lamun nyale jadi lendeq pedas sisi angri, sengaq tak belingon. Nah, nano, ye pun beleq laloq pahale te ganjaran, te upaq, te gawe sembahyang, wirid, zikir leq tengah malam, mutau saq peteng tedet. Nah, sengaq ndeq naraq yaq senggitan, ndeq naraq yaq kerengahan, ndeq naraq yaq berue selain siq rue ente mesaq. Dait ndeq naraq yaq dengah selain siq dengah di ente mesaq. Ha, ne. Nah, ye pun Isra, te Isra Mi'rajang Nabi Muhammad leq tengah malam. Tanggal 27, malam saq peteng. Nah, mumbe leq Mi'raj, Deside Nabi, mbe leq lampaq, sai pelampaq, sai kancen. Uli saq lain no jari kancen. Saq jasan tipaq no ni jari langan. Nah, meno, musuh oleq lampaq no, die, saq yaq lain lampaq no, die oleq. Mbe kembe? Nah, ini dia. Nah, mari kita bahas dalam Al-Quran. Nah, inna lillah. Oke, wah. Nah, berangkat dari Allah. Nah, wa ilaihi raji'un, kepada Allah dia kembali. Ape lainan oleq Neneq saq berangkat, Neneq saq oleq berangkat nu dait lain saq inaq tulak? Ndeq. Ye saq oleq berangkat nu inaq tulak. Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah, mbe-mbe anak likat, bawah, atas, kiri, kanan, julu, muri, luah, dalem. Di sana ada zat Allah. Jari Allah langan, iye kancen. Mau apa? Nah, ini dia. Nah, itulah tauhid pada hakikat. Nah, kita ulangi kembali. Islam imtisalu awamirillah wajtinabu nawahillah. Ini syariat. Islam pada syariat. Nah, wajah niki Islam pada tarekat, kita serahkan diri pada ketentuan keputusan hukum lekan Allah. Itu pada tarekat. Islam pada hakikat. Nah, bahwa yang waris senang atau tidak senang, meriq atau ndeq, itu semuanya datang dan nyata dari Allah. Itu Islam pada hakikat. Islam anu iman pada syariat, amantu bima jaa bihir rasul. Telah percaya, sadu, yakin oleh aku, agama dan hukum dan rukun agama senun. Saq dateng kance agama senun, desite utusan Allah. Itu datang dari Allah. Ini iman pada syariat. Iman pada tarekat. Nah, hukum Neneq senu ndeq tao berubah. Iman pada hakikat, hukum Neneq senu, keputusan Neneq ndeq tao betukah. Aneh. Nah, baru kepada tauhid. Kita esakan tunggalan Neneq leq aran, leq sifat, leq pire-pire pegawean, dait leq zatne. Nah, ye pun tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidus sifat, tauhidul af'al, tauhidus zat. Ini dia. Nah, tauhid pada tarekat, nah, bahwa tiang pelungguh niki wajib teberangen, wajib tesadu dengan seyakin-yakinnya, ndeq tekanggo ragu-ragu. Entan. Nah, ite seni sifat ketuhanan hanya pada dirinya Tuhan. Ndeq kanggo yang lain bersifat ketuhanan. Nah, meno tauhid pada hakikat tidak ada yang ada. Nah, pada hak Allah, hanya Allah yang wajib ada. Nah, ini katanya, ye mpe kene asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ye pun syahadat tauhid, syahadat Rasul. Nah, baru yang terakhir adalah makrifat. Nah, makrifat pada syariat ni araq lain adalah tiang pelungguh niki wajib adeq ketaoq sah batal, halal haram, makruh mubah. Ini namanya makrifat pada syariat. Nah, lamun meno dengan Islam seni, ndeq kanggo, ndeq ketaon hukum Islam. Nah, meno. Apa yang kena sah? Nah, meno. Ni bahasa Arab sah no sebenarnya no. Nah. Nah. Jari saq kenaq entan tegawe sesuai dengan tuntunan agama Neneq, ye mpun sah. Nah. Nah, ne wudu. Nah. Sah he kadu aiq maling. Nah. Sah he kadu aiq anu kotor? Tidak. Nah. Baru ne sah wudu nu nane, bile ne wudu kadu aiq saq halal, aiq saq suci. Nah. Meno. Apakah yang cukup dua kali atau ndeq jage? Lamun cukup dua kali, berembe dane wudu, tebuk ke. Lamun ndeq cukup dua kali, berembe dane sesok ke. Baru sesuai dengan hukum. Nah, ye pun makrifat pada syariat tidak lain tidak, ya, adalah ite seni adeq te ketaoq sah batal, halal haram, makruh mubah. Nah, fardu wajib dan sunnah. Nah, ini. Nah, ye para nara makrifat pada syariat. Nah, begitu. Wantah niki makrifat tiang pelungguh niki pada tarekat mbe ye. Ndeq naraq lain tiang pelungguh niki kadang jelo berbahagia, adeq tetepan. Nah. Adeq tetepan paq bahwa wujud. Nah. Keberadaan araqne Deside Allah Taala seno, karena siq ndeq naraq lain, jaq ndeq naraq. Nah. Sengaq Allah Taala, Ie araq leq taoq saq araq. Ie pun ndeq bedoe taoq saq tertentu. Nah. Laguq tu paling pedas entan araq Allah Taala no nyataang diriq leq manusie. Nah. Ndaraq tu pedas lalo Allah Taala entan araq, entan nyataang diriq leq makhluk sepiaqan seno selain siq manusie. Sai kene menu neneq. Nah, dalam hadis kudusi. Nah. "Ma zahartu ala syai'in kazuhuri fil insani," bahase Allah Taala. Nah, no. Ndeq kenyataan edi kojok sesuatu no saq lainan siq manusie no. Nah, maraq entan saq nyate pedas leq manusie. No. Nah, itu. "Ma zahartu ala kulli syai'in kazuhuri fil insani," bace. Nah. Nah, ie pun manusie seni, ie uleq tepiaq malaekat, manusie tepiaq lekan nah cahayen Allah Taala. Nah, ie bebase Allah Taala di dalam hadis kudusi. Nah, bebase. Nah. Ya Gausul Azim. Bahase. Kene sai? Kene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, siq Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis kudusi. Nah. Oke. "Khalaqtul malaikata min nuril insani." Aku wah jariang manusie, malaekat lekan cahyen manusie. Manik Deside Allah Taala. Nah, "Wa khalaqtul insana min nuri." Dan aku jadikan manusia itu adalah dari cahayaku sendiri. Nah, lamun meno mbe tinggian derajat ite siq malaekat? Tinggian derajat ite siq malaekat. Nah, apabila ini bersifat dengan sifat malaekat. Mbe tinggian derajat binatang siq manusie? Lebih tinggian derajat binatang dibandingkan dengan manusie. Lamun ini bersifat binatang. Hah? Nano. Ni peteparan manusie sini, hayawanun natik adalah binatang-binatang yang bisa berbicara. Nah, sangkaq lamun ite seni nane tican ati siq Neneq, ndeq kadu berpikir, ndeq kadu berakal, ndeq kadu beragama. Tican teperengah, ndeq tekadu rengah pengajian, ndeq terengah Al-Quran, ndeq terengah hadis. Nah, ite tican temate. Nah, ndeq tegitaq ruen keajaiban-keajaiban saq tepiaq siq Allah Taala ni. Nah, maka dengan saq ni ndeq naraq lain adalah pade ndait binatang, bahkan lengean isiq binatang. Nano ie jari isi nerake siq teparan aran neraka jahim. Nah, munin teparan. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, mumpang makrifat kepada, apa, makrifat kepada apa aran no? Ha, pada tak hakikat. Nah, pada hakikat, ndeq naraq lain kadang jari berbahagia. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk mengenal Allah Taala, tanziyah dan tasbihiyah. Nah, ini. Nah, ie pun ite seni tepiaq baru alam seni, utamanya jin dan manusia, untuk mengenal Tuhan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq kejariang jin dait manusie nusi aku, base Deside Allah Taala, melainkan illa liya'budun, melainkan untuk mengenal. Kenal sai? Kenal tukang piaq. Nah, adeq ketaoq saq piaq. Nah, ie pun, leq dalem Al-Quran, tujuan Allah Taala piaq tenu ada tiga. Pertama, Allah Taala melet ketaon. Saq kedue, Allah Taala mele piaq pimpinan. Dari atur dunie senin. Nah, yang keempat, tiga, Allah Taala gawe nempiaq te jin dan manusie untuk diuji, tecoba. Nah, demen teajari, kamu wajib tegawe ni. Nah, lime kali sejelo semalam wajib perlu no. Nah, ini. Kamu ndeq kanggo gawe ni. Nah, ngumpet, metaq, maling, mega, berzina. Ini ujian. Ndeq napaq saq solah no jaq meparan oke ndeq ujian, saq lenge doang ujian. Nah, ini. Ye gawe tepiaq. Nah, ye petite seni kadang jari berbahagia. Nah. Demi Tuhan hingga sembahyang tesuruq inget Neneq. Kadu subhanallah 33. Atau 10. Alhamdulillah 33 atau 10. Nah. Allahu Akbar 10 atau 33. Subhanallah 100. Nah, atau alhamdulillah 100. Allahu Akbar 100. Jari 300. Maka tepadayang no si Nabi ni saq make telu ni, ndeq kanggo araq lebih, ndeq kanggo araq kurang. Mun mbe leq mulai kanggo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku agi pade di alhamdulillah bareh. Nah, ndak Allahu Akbar jaq 40, 34, salah nenu. Baca habis. Nah, 33 doang tan tebaca. Lu cukupang siq la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 100 jari. Jari 99, laguq teromboq siq la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Cukup jari 100. Ni mu papah Allahu Akbar jaq 34, 34. Kena Allahu Akbar, alhamdulillah, subhanallah jaq 33. Alhamdulillah 33. Salah dalam mengamalkan hadis. Nah. Nah, boyaq. Baik di Riyadus Shalihin maupun, nah, Jami'us Sahih maupun di dalam Azkar Nawawi. Ye tu boyaq. Cukupan 99. Pasang 100 isiq la ilaha illallah wahdahu la syarika. Kalau itu. Nah, meno kadang jari berbahagia. Kembeq nampuq pade. Nah, sengaq Allah Taala nu suci. Ye lempiang teawak siq Allah Taala dari diri zatnya Allah yang maha suci. Subhanallah. Maha suci Deside Allah. Ini badan. Nah, alhamdulillah ketamang leq awak saq niki nyawe. Ye pun alhamdulillah selapuq puji nyawe senuq nanuq lueq. Picu kelueq, ye pun kena alhamdulillah segala puji. Ye bejari tukang geraqang. Geraqang napi? Geraqang saq make selapuq araq leq dalem awak seni. Mate. Nah, kentok, irung, biwih, ime, nae, kemaluan, dan sentuhan. Nah, ini. Ye pun kena sa'i. Sa'i bahasa Arab. Lamun bahasa ite kelampan. Nu. Ape ye gawe ngaliq nambah? Nah, kelampan nu pegawean. Lamun ndeq tepenguit nani iman saq jauq tambah ni, entun taek siq nyawe ni, tao naq nguit? Gak bisa. Nah. Pirang entun tepenguit? Pirang jelo malem saq pitu. Ye malem pitu, ke jelo pitu. Jelo pitu. Anggote awak siq begawean ni araq pitu. Ndaq menu araq dengan nane lalo belanje jaq mimen doang mun jauq, biwih ndeq mate, ndeq kentok, ndeq areng kite balen. Nah, coba. Nah. Mate siq kite rue. Perengah siq dengah suare. Ime siq demak alus siq kasar saq belinu. An. Irung siq mambu minyak sengeh saq belinu, anu sengeh atau ndeq. Nah, meno. Kadang jari berbahagia. Rasa tubuh ni, ye siq irap beneng, dingin, nyet, sejuk, atau ndeq. Nah. Elaq siq rasa-rasa. Dakaq menu araq dengan boyaq alus di kasar kereng celet engkentan. Ndaraq. Ulinane munai jaq kakenan jadi elaq senusin. Nguni menu. Ye pun kanggon tite rasa kakenan dakaq bulan puase. Kentu elaq-elaq, sing elaq-elaq ni, nane tu nak merase. Tidur senong katelen ne. Hah? Dakaq menua ne. Araq tao berembe je rase siang kade, macam-macam irap. Alam. Tao rase siang leq meni. Gak bisa. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, iye, pok naraq aran sa'i, ndeq dang bekeli nangkaq soq dua kalimat syahadat, sembahyang, zakat, puase, haji. Ndeq kanggo bekelin. Nah, saq make lime ni. Nah, ite doang taoq leq manusie, ye mbe tewajiban nyadat, ye mbe tewajiban solat, ye mbe tewajiban bejekat, ye mbe tewajiban puase, tewajiban haji. Nah, sengaq leq diriq ite ni doang taoq. Ane ndeq araq leq ite jaq ndeq wah aneh. Nah, menu. Nah, ini contoh. Nah, aneh. Mate, batu mate ni bediri. Dikentok. Mbe atasan kentok kedit mate? Papah. Nah? Papah ni, pire batu mate? Araq due. Laguq nane jawab pesekeq, kesekeq ane. Pire sing kita ini? Sekeq, coba kelah dua. Pire sini? Sekeq doang. Nah. Ayo. Nah, ini. Lah, memenu, mbe syahadat tauhid? Batun mate. Nah, sekeq ke sekeq segitan. Pekelah ke dua, sekeq segitan. Eh, kembe? Nah. Anu. Laguq nane batu mate naraq, laguq pengisaq ndeq araq berembe? Nah? Ape batu mate, gitaq atau pengisaq? Nah? Nah, sangke araq dengan toaq kene kurang batu mate kene takut. Araq. Nah, ma betati ampoq ndeq teguq ngene kurang pengisaq. Ndeq noh kurang batu mate, malah belian jage batu mate noh tao. Nah, araqne kaset dengan lendong mate dengan kan batu mate saya beleq kan jari ne. Pengisaq. Laguq makan ndeq gitaq sengaq pengisaq nie kurang ndeq batu mate ne. Nah, ini dia. Nah, lamun menu, nah. Sai tao gitaq pengisaq? Ngaraq tao gitaq pengisaq? Sengaq pengisaq, ye siq gitaq. Ye pun neneq ndeq tao tegitaq, sengaq pengisaq senu neneq. Aneh. Nah, apa dalilnya? La yudrikul absar wa huwa yudrikul, la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Ini dalilnya. Nah, la yudrikuhul absar. Allah Taala senu ndeq tao tegitaq isiq pengisaq. Nah, menu la yudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar, sengaq nie saq gitaq pengisaq, sengaq pengisaq nu nie. Nah, paham itu? Mungka parano ni tegi ping pengisaq waidi. Nah. Sila. Dengan bute kamu den batu mate laguq den pengisaq makan digitaq no. Sengaq ndeq naraq pengisaq neneq tebeng. Ye pun ndeq tao gegitaq. Ha, ni. Laguq to leq ate ndeq tamaah. Sangkaq dengan bute no lebih meleng ate timbang mate. Ano. Nah, ye pun pengisaq dait gegitaq, nah, niki pade. Ye pun araq teparan aran sifat ma'ani, teparan aran sifat ma'nawi, ma'nawiyah. Wujud salbiyah, nafsiyah. Baqa, qidam, baqa mukhalafatuhu lil hawadis, wahdaniyah adalah salbi. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu adalah ma'ani. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun adalah ma'nawi. Ma'nawi. Nah. Ape yang kenen ma'ani? Hah? Ma'ani. Ape? Alat kekaduan. Ma'nawiyah taun sekulu alat tekadu nu. Pengisaq, mbe taun sekulu, leq saq gegitaq. Pengisaq senun tegi kadu isiq dengan saq gegitaq. Nah. Ni, nah, ni pengisaq nu tegitaq, tekadu isiq dengan ndeq gitaq. Ha? Sengaq ndeq naraq pengisaq. Ye pun ndeq jari dengan gegitaq. Nah, ye pun. Basar, basirun. Nah. Basar, lihat Allah. Basirun, Allah melihat. Nah. Lihat Allah, bi basarihi, dengan Penglihatan, ye gegitaq neneq isiq pengicaqne. Bighairi ainin, tanpa batun mate. Nah, jari ndeq batun mate ni ye gitaq, pengicaq no ye gegitaq. Begitu juga sama dengar. Samiun, Allah yang punya dengar. Nah, sama dengar Allah. Nah, samiun, Allah yang mendengar. Ape siq mendengar? Bisam'ihi, dengan pendengarannya. Ngerengah neneq, neneq seno ie saq ngerengah. Ngerengah neneq seno isiq perengahne. Nah, nah meno. Bighairi uzunin, tanpa telinga. Nah, jari telinge kentok kene ya sebenarnya jari mautan. Nah, dakaq meno berembe. Dengan astoe dong kentok paut ruen. Berembe ane juang dong kentok ndeq araq. Nah. Saya antara paut. Nah, nane lamun wah pengicaq ndeq araq, perengah ndeq araq, berembe. Wajib sembahyang atau ndeq? Ndeq wajib. Nah, ye kenang kene. Sengaq ye ajah ndeq ngerengah. Nah, ye beng isyarat care ne gawe saran wudu, saran nganteng no, ndeq gitaq. Ye kembe. Ape dunie bace Fatihah di unang? Ndeq naraq. Nah, itu satu sudah. Yang kedua, nah, no. Ime araq. Nah, naen ndeq araq. Nah. Coba. Ime araq, naen ndeq araq. Nah. Berembe entan naq ruku. Berembe entan naq sujud. Dait, naen ndeq araq nane. Ape hukum nane wudu? Ndaraq naen. Ape naq bisoq? Bisoq naen kan wajib atau ndeq? Wajib. Kan. Nah. Nah. Berembe meno hukum sembahyang? Ndeq tao gawe sembahyang ya, nanti banyak milih sembahyang. Nah, tokon beguli. Nah, ini suatu contoh. Nah, laguq mangkin tiang pelungguh niki kadang jari berbahagia. Batu mate hebat. Malah kesolah. Wah, nang kejap meleng, bae. Nah, mun sayang saq terune dare, mun sayang saling keji, telidi gamaq. Tao ni payah awak engkari. Bayangkan. Nah, perengah rentong luar biase. Nah, solah kentong, sayang kula angen keriut, masya Allah. Sing pintek-intek, sing nguit, sing pergiun, sing nguit, sing demen kita. Hah? Apa sekarang dia tidak akan syukur dengan salat? Nah, Zohor empat rakaat. Nah, inilah dia. Nah, yang pun zohor bermakna nyata, pedas. Nah, syahadah artinya pedas. Nah, coba, pedas rue, pedas suare. Nah, ini zohor namanya. Dua kalimah syahadat namanya dalam rukun sembah, dalam rukun Islam. Nah, bayangkan. Wajib ibadah enak ini. Nah, isiq salat empat rakaat Zohor, pengitaq dait perengah. Inilah. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ini dia. Nah, itu. Kadang jari berbahagia. Itu Zohor. Nah, rukun Islam saq kedue mbe salat. Apa arti salat? Hubungan. Nyambung. Nah, tao naq lalo demak ape-ape ime ne lamun ndeq tatong siq nae? Nah, tao naq bisi uriq nae waktu ne saq wudu lamun ndeq bisoq siq ime? Ndak bisa. Nah, salat di mana asar serta bersama. Nah, wajib kite seni syukuri nikmat Allah saq bau tiang pelungguh niki, ya bau tiang pelungguh niki bersalaman, saling junjung, saling emaq. Nah, dengan tangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dait nae saq lalo atong bait ape juaq saq beng dengan siq mesedekah. Mari kita salat asar. Empat rakaat. Asar bermakna serta. Inilah dua tangan dan dua kaki. Inilah rekaat daripada asar. Araq ne atau ndeq ite? Araq. Ye mpe wajib gawe. Nah. Mule lamun ndeq araq janane maraq awak ni sengaraos juluan one enu, ndeq wah gawe ya. Nah. Loang irung tican siq Neneq due, loang biwih sekeq. Nah. Langan berembok tame angin. Langan irung.